Loron di'ak maluk sira, ita hasoru malu fila fali ho ha'u, Padre Joaquim Sarmento, iha programa Lia Maksoin husi Jezuita sira. Ita aban atu selebra daudaun loron Sagrada Família. Baibain liturjia haruka ita selebra festa ida-ne'e no primeiru domingu liu tiha loron Natál, loron solenidade Natividade Kristu nian. Ba ne'e ita sei rona iha Evanjellu oinsá Sagrada Família iha nia esforsu atu salva kosok-oan, tenke sai imigrantes ba rai Ejitu, depois fila fali. Mas buat ne'ebé liturjia haklaken mai ita é ezatamente ideia kona-ba Sagrada Família de Nazaré ne'e, ne'ebé hamutuk iha ksolok no terus, no buka atu oinsá Na'i Maromak nia palavra ne'ebé hola isin iha Virjen Santa Maria nia knotak momoos no moris ona ba mundu nia di'ak ne'e, bele la'o tuir duni planu Maromak nian no la hetan buat aat ida husi ema inimigu sira ba Maromak iha mundu. Ita di'ak iha festa ida-ne'e hanoin importánsia família kristã iha ita-nia moris. Primeiru ita presiza hahú dehan katak família kristã ne'ebé fihir ba família Nazaré nu'udar lalenok no sasukat, família kristã maka forsa loloos igreja nian. Ita dala ruma ita hanoin tiha igreja nia forsa ne'e mak iha amu bispu sira, amu lulik, madre sira, la iha. Igreja nia forsa loloos é família kristã. Iha ne'ebá maka igreja nia liturjia, nia koinonia, nia doutrina, nia orasaun, nia servisu sira ba ema seluk ne'e hotu hahú. Ema ida aprende, hetan nia baze sira ne'ebá, hakiak iha ne'ebá. Tanba ne'e, ita katesismu dehan família ne'e é igreja mini ida. Ne'ebé iha laran, iha komuñaun ema sira ne'ebé fiar iha Kristu, no halo aspetu sira hotu igreja nian em forma miniatura ida, iha família kristã ida-idak. Agora ita-nia rain iha Timor ne'e, ne'ebé hakur tasi-raan no mota matan-ween iha tempu funu barak, entre buat ne'ebé sofre liu iha Timor é ezatamente família kristã sira. Ema ne'ebé kaben la preparadu, ema ne'ebé soe malu, ema ne'ebé sai faluk, ema ne'ebé hetan, tanba, hanesan Papa João Paulo II dehan, "A guerra é a mãe de todas as injustiças." Tanba ne'e funu naruk halo estraga buat barak, no ida maka ita-nia família kristã sira, konseitu kona-ba ida-ne'e mós to'o ohin loron sai problema ba ita. Tanba ne'e ita di'ak ba ita selebra loron Sagrada Família ne'e, hodi halo kompromisu, hafoun hikas fali ita ida-idak nia obrigasaun iha família, ita nu'udar la'en ka, oan ka, inan ka, feen ka, oinsá ita hotu bele renova fila fali ita-nia kompromisu ida-ne'e. Ita nota iha leitura sira ne'ebé fó ba ita iha loron Sagrada Família ne'e, mas primeira leitura, segunda leitura, mesak konsellu prátiku sira oinsá atu moris iha família kristã ida ne'ebé loloos. No ita, uma vez que ita rona Maromak nia liafuan ne'e, hanesan Maria, simu iha akolle ita-nia an, leno no sukat ita-nia an ba família Nazaré, no hafoun hikas fali tanba ho ida-ne'e, ita bele hametin duni ita-nia rain. Ema ne'ebé hakarak sobu ita-nia rain, sira sei hahú ho sobu família sira. Tanba ne'e, mai ita aproveita loron boot ida-ne'e, hodi hafoun ita-nia konsiénsia no ita-nia kompromisu, ita reza la'ós de'it ba família kristã ida-idak ne'ebé iha ita-nia rain ne'e, reza mós ba família boot igreja tomak, ba família boot umanidade, ita hotu ne'ebé sai família, sai maun-alin, tanba ita hotu mesak aman ida de'it, Aman Maromak iha lalehan. Tanba ne'e boas festas Sagrada Família ba família kristã hotu-hotu iha ita-nia rain.